O, baengh orn mienh muoz oc, baengh orn siang-hnyangx. Ih hnoi naaiv mbuo mienh nyei jiex hnyangx oc, yiem naaiv Sacramento. Naaiv Iu-Mienh Community Service naaiv ninh mbuo zoux jiex hnyangx nyei naaiv. Yie dorh mbuo mangc deix mienh maaiz ga'naaiv haaix oc. Eix, baengh orn siang-hnyangx. Baengh orn siang-hnyangx. Mv saa fiuv loh, fai naaiv daaih loh. Meih sieqv oc. Baengh orn siang-hnyangx oc. Naaiv yie dorh mbuo daaih mangc mienh maaic ga'naaiv oc. Yie naaiv jiex hnyangx aqv, jiex hnyangx wuic naaiv. Ih zanc naaiv mienh nyei lui-houx siou-setv. Mienh nyei hopv zaah jorqv, hopv diuv jorqv oc, hopv zaah jorqv maaih nzoih mbuo mienh fingx naaiv. Happy New Year! Happy New Year. Thank you. Happy New Year. Happy New Year. Mv norm naaiv mbuo wuov Iu-Mienh Community Service nyei mbuo.